Good morning, akuluakulu. Alfred Gangata, mmodzi mwa ma MP makamaka ku Lilongwe kumenekoko chakuntandire uko. Ayi, izitu zochitika mu dera lake. Akuti kunachitika maliro kwa Mtsiriza uko chakuntandire kumeneko. Kwapezeka zonena kuti no basitu Alfred Gangatawo amene akapiteko ngati MP ndesanapiteko anatumizako nthumwi, koma nthumwiyo zomwe yapangidwa tonele limodzitu mungadzanene kunoti no ine ndikuyankhula zabodza. Bepani masino chief ese amene muli wano, bepani ma MP amene muli pano, bepani abambo komanso amayi, bepani banja lonse lofedwa. Ine ndi Professor Governor wa dera lino amene ndayimira MP wa dera lino Alfred Gangata. Chabwino mmene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi mwamvapo zotani. Munthuyo akuyankhula pa maliro, kansala ameneyo kuyimira nde kuti MP wa deralo Alfred Gangata. Komano anthu mwamutamvetsere anthu akupanga the opposite of how the communication should operate. Kuti communication iziyenda motani pamakhala sender and receiver, ena ake amene azimvetsera pamene ena ake akuyankhula. Komatu zomwe zochitika apa ena akuyankhula pamene nde kuti no speaker ujosa kuyankhula. Nufunso komano akuyankhula zotani ndi zomukuwizanso munthu uja. Kukhala ngati konoti no sakugwirizana ndi zimene akuyankhula, sakufuna kuti iye atayankhula nkomwe sakumufuna iyayi. Kodi ndiyeyo iyayi, komatu iye akayimira nde kuti no MP. Nde kuti no sakufunanso kumva zochokera kwa MP yo, chifukwa uthenga umene MP anakatha kupiritsa pamalo pamenepa nde kuti wagwiritsa ntchito kansalayi kumuwuza kansalayi kunoti mukandiyankhulire izi ndi izi. Nde mawu a MP aja sakufika kwa anthu tsopano. Anthu akukuwa. Zachitika liti zimenezi? Ndi weekend yapitayi. Kavidiyo kandekamba kuyenda dzulo, and you know kunoti zikangophulika kungopheduka zimakhala zikumayenda pompo, so we can just assume kuonera kuti ndi dzulo limene mwina zimenezi zachitika. Gangata ndi munthu amene I think dzina ndi analilemba, koma anthu uliona ngati akulikwirira pano makamaka ndi zochitika zomwezo makachitika masiku amene wawa. Ndikamayankhula izi ena ake amabwera kuti ndimadana Gangata, ine nkadani naye ine mpindula chani udana Gangata. Ine mpindula chani amwene, palibe phindu lomwe ndipindule even kuti ndinchemerere olo ndidani naye. Komano what I just want to say is Gangata linali dzina la mphamvu kwambiri, koma ndiona ngati akulikwirira pang'ono ndi zochitika. Ndifuna ndingokamba zaku dera limene lili. Kutachitika kuti inali mphepo ya mkuntho yakuna mvula yotani, kunadzapezeka zoti kunagwa manyumba. Manyumba anasakazika. Gangata anabwera nkuona kuti no ndimanga manyumba amene agwawa. Ndi timu yanga tipange zoti manyumba amangidwe, anthu apangidwe renovate manyumba awo, pasapezeke wina wake amene akhalende kuti mavutika zanjani. It was a noble act, inali ntchito yabwino, and fed nachitobwera uzono kuti no MP azitero. Kumapezeka uzono kuti no you're going beyond, kumadutsa ndi thumba lako lijali la CDF, ndikumakalowa even mthumba mwako ngati uli nkuthekera already, osangoti wina aliyense koma ngati uli nkuthekera. And Gangata magezi ali nkuthekera munthu uja ali ma business ake, is a rich man. Now
atabwera kuzapanga action manager tinamuchemerera kuti apa nde ukuita ukuyenda ndi anthu komano now few months later kind of few months mwina we should take it few months later nanga nthawi ya mvula sinde kuti ndiyatha chapo mpano few months later chomwe tikuonano apa ndichonena kuti no munthu ujano sopano akakuwidwa kumene kucha and it's too early for zono chaka chomwe sichinathe ndekuti iyeyo ali MP kumeneko kudera la Mtandire Mtsiriza kodi chikuchitika ndi chani anthu akungonkuwiza chifukwa cha kudana naye kapena mwina mwake sakuyenda nawo anthu chifukwa tikamakamba zoyenda nawo rizikamba zono pakachitika maliro amatha kumapezako mpata it's not all the time koma nthawi inake kumatha umakapezekako koma anene akanteyo kunena kuti neyo ndaulusapo nkhani zakudera la Mtandire Mtsiriza zokhudzana ndi maliro zingapo at least ndi achiwiri koma iyeyo sanaonekeko chabwino akatumiza anthu omwe mwina maliro oyambawo analiro aganizani sokuja ngati mwamukumbukira msilikali uja nkenda ena nkanoti ayi waphedwa kujeni ku area 36 chani ngakumbukira amene ujayi ndinapanga broadcast nkhani yake pano pa Justin Tech Malawi kunalibeko iyeyo Gangata ngati MP now mwina tingamanena kuti mukuyembekeza zwana zingopezeka maliro ena ali wose no we don't mean that akozikhola ali ndi zina namatumiza anthu omwe koma anthu omwe akayirumiza yuzupezeka zone tuli kwakuwidwa kumene kucha what does that mean meaning kunena kuti no anthu aja they are not in support of him wadukana nawo anthu aja mwanjira inake pali china chake chimene ndikuti sichikuyenda bwino pakati pa iyeyo ndi anthuwo nawo ena angamana kuti ndi marival nchifukwa yake this is very very important kwa iyeyo kunena kuti awo akhozokhala mwina ndadani yake ndifaka akuyenera kusamala kwambiri chifukwa chonena kuti dera limene lili kuti mukumbukire mavota akudera limeneli kunali nkoke pakati pa iyeyo ndi George Zulu ndi kuti kuli timu ina ya George Zulu ndi kuli timu ina ya iyeyo komano iyeyo ndi MP wa dera loselo fora anawina ndiyeyo ndi MP wa timu ya George Zulu ija iye ndi MP wawonso timu yake ijaso ndi MP wawonso koma chifukwa chimene kunena kuti akuyenera kusamala mkulu ameneyi ndipo akuyenera alongosole zinthu mwachangu ndichonena kuti kumene kujako nkoke amene analipo difference inali yochepa kagapo kanali kochepa anthu amasiyana ndi mavoto ochepa kwambiri osamafika so 1000 yayi anali mavoto ochepa kanali 100 chani kaya ma 100 tingonena choncho mpaka anafikisana ku court meaning kunena kuti no akuyenera achite bwino kuti no akulitse mavoto ake aja next time komana apapa sakuyenda ndi anthu ndi ukulisa bwanji no mavoto akwacha chifukwa anthu akuyenera zona kuno kuti no I think munthu tinamvoterayi tinapanga chisankho chabwino ena azinena kuti tinavotera George Zulu tinapanga mistake bwana munthu uyu ndi wabwino kati aonani zimene apangazi ife sitinamvotere ife taonani zimene apangazi ulendo wamawa ndizamvotera iyeyo that's the only way instead of kugwetsa mavota akwaja kugwetsa mavota akwaja I happen to have a friend ndilinizanga makamaka kumeneko amakhala chakuntandira nenazi amuyendera nthawi ina yake ndikuacheze kumene kuti mkazi wake ankafotokoza unati yayi koma ndiye Gangata osalithandiza abolanso George Zulu ife nga George Zulu and kanoti bwanji ati Gangata yakuti muona ngati kunoko ndota anthu timamufuna sitimamufuna you see kuli no fans ngati imeneyoyo kuli fans ngati imeneyoyo what can you say it means kunena kuti no iweyo ngati no MP ukuyenera onesisi zono ukuchita bwino kuti ubite upange konka fans ija ili side inayo kuti izakuvotere koma apapa sikuyenda nawo so what can we say kuti kupanga delegate anthu ndi analakwisa anatumizako kuti akuti uyu councilor chifukwa noti anali busy ndi zinthu zina inde ndi nduna komano guys ndiwenso MP remember uzibwerera kudza kukayenda ndi anthu chifukwa chimene ma MP ena ake akhalira ma MP kwa zaka achina Ben Pili ndifukwa chonena kuti no amakakumba nawo manda kuja osangoti nthawi ya kampeni yoka amati akayenda amabwerera nde kuti ku Cholo Central akadzakhala mulilongwe kwa kanthawi kena kugwira ntchito zawo nduna amabwereranso kuja kudera kwawo nkokaona kuti zinthu zikuyenda kumene kuja kukayenda ndi anthu kukapanga chanu kamanga masukulu zimenezo ndi zimene zimakupangisa kunoti ubwerereso mboma kunalitu ma MP achina finance mwagonjwa kantsikana kadza kanabwera nkudzapeza kuti kanatekesa kwambiri ntsikana wachepere akulephera kuyankhula chizunguso koma tonani iye wavoteredwa
kumukujana kapanga meshapo zimafika zoona kuti kaya mapita kaya makaenda makapanga zotani tayona kuti akakhale ndi anthu ake kaya amakaenda kaya kuyawingi kaya makapanga kuzotani ayi anapezeka zonena kuti analuza samaenda ndi anthu. You need to maintain the legacy kuenda ndi anthu ngati MP upange maintain image yako yabwino yonena kuti no usadzavutikenso kumenya kampeni kazafika nthawi yoyo uzangonena kuti akuluakulu inu muli ndi chisankho mukaona kuti mupanga motani koma ine ndikayimiranso ngati MP wadira lino ndeno mukaona kuti mupanga motani. Anthu amadziwa kale unotokha ife tikavotera wakuti patavota motani komano pesi yake ngati ili yonena kuti no muzikhala kuti nkumakuidwa chonchi osamakafika kukaenda ndi anthu I'm telling you that's your downfall. Indi akulawawa siyankhulaso zambiri ine akuti